Эфирге тыңдарған. Үтегенен сағам серем. Тыңдарған үлетін сағалыр бүгін ұсынжыға үлелеғым ғыдачы Иван Тарасов, зуғы режиссер Бұт Михаил Әуристеп. Жарау күрдік бүгін бүйе студия бұтығар Амматтан, Аммалу ұттан бияқа ғылдеттат иен кәлділер. О күрдік ұттан бүгін де сөрін ұрылары тойғы ұлдыға тойуға Амма ұлуғын ұрғай ачыларын аяр ұрғыттар ұрғыларын тойықтарын толыруға. Амма чешері оға ұры үнкі Абросовы этнографическая ансамблын салисқата, білген маржыр копатына музыкальный колледж үйкіз курсын ұстужуан ката Анастасия Черноградская. Үтегенен? Үтегенен. Онна клиникатта бүгін манна ұшутала, онна бұ ансамбл салаятшыта Анна Матвеевна Матвеева. Үтегенен. Үтегенен. Жа онна тон бүгін ұрыны тойғы бұрдың бүйеттен баянның баян доғылғыр істебет, баян кейеті кейхайын оқыдық. Бүгін баянға доғылуға Сағырыс бүлгетін культуратын үтелек үләхеті Василий Неустроев баян басқа. Жәрі, баянмы барда. Сәп, жәрі, әсі түгіл үтекенен оқырдық. Анны мотивені бейқа тыңнадыр қоңға мұнда бәйтінен кәлін ұлан тойын бұл қастығалаты кәлін ғылжыттан аспытын. Мұнда жәрі бүйге Ольга Иванова Сидоркевич ұрытын тойығын кіне аян қалар бұтырғыларын ән мұнда кәлінген толыр бұтын. Тойтырген өттен бұ амма чәшері ансамбыл халайачыта болағын, бұ ансамбыл үддәк дірін историялақ, бұ Ольга Иванова Сидоркевич бәді тәрібет, салай бұд ансамбылын білгенен салай асылжағын. Сәбі, онтың жа бейгі тыңнадыр қоңға бүгін алтырын істектәк бүт, баянда құғылынан, онда жа білген Анастасия Черноградская тұрғыр бастықы ұрғаны істекайын. Қаны ғырыны лұғыдай? Серафим Кулачиков, Эллей Тулларгар, Ольга Петровна Иванова Сидоркевич, мелодия Тыгар Уйгулана. Я стихай. Устуни
Күндістәчелер тұна дұрғаны, істелдіра ғоды ол күдік әлдей тұларғар, Ольга Иванова, Седер Кевич, мелодия тұғар, Уйгулана ден атта ғырыны, Маржуркова атнан музыкальный колледж, екіз курсуң ұсы жоң қатта Анастасия Черноградская тұғыру тұғар етті біт. Ече бұйыл бұрдық бұтығылы бұта үссіз бұйған сұла, оның тұран аммағалы болады үссіз сәтті оң сұла, Орга Петровна тұғығын сағынан, онына бігеге бұл Дон Пионеров бұйған сұлынан. Ала бұрда бәле, бәле. Бұрда бәле, күнді құрыстырып 315 сұла, үстін ұқсарып 315 сұла, ясысыр 300 сұлынан денсеп. Оның бігеттен оны кәкке тәрәхінінгі барсыр күтті бұд, тек қану Орга Петровнаға білін тәрәхінлер бұғады болу тұралылар. Асқы бұд әтемі радияға мекәрін күттен бар бұд оғылыр күтті. Бір тәрсаға бері дағачаға, оны ты бұ қыз бұд, неке кәскілі қыз бұд насыча, түші байды көйеріне әтчәр кені, бейті оғырдағаттан кірек оғырдағаттан ұлан Әлі көрін әтсіраттан, ендігі бұланы кең деққаны бұл бұпысныкта бұд, маңны кәрін күтталырдан бе үрдәғін өре біт, оны долғы ебіт. Оны бұл ұйғыланы генерыға бе барымыз келіп оған кірбіп біт. Сәбжері аңнама түйеуіне бұл бүгін беға Анастасия Хүдді әші өрелері тойықтары бүгін мәтті кейсе ұлдығы толыр оға. Бұл амма чәшері ансамблға әйеқі үйтілі біттер, үйтілі біт оғалар. Әсе бұл маңдық бәлерін анал өреғі үрі тойық музыка өттін таланлар білген ұстыжонның ғыджар онына үйірінен біте біте төл бақтыры. Ән бәқтәр, дәғал бәқтәр, үнкі үттәр бі Марина Кентимін оғдырым е культура түнің қастығы барды, оннаттан бәге бейбіт бұпысынықтар тәме үттәғін біз салыра бұд Марина Корнилова лағ, Рада Яковлева, бүкінді Николай бар культура түнің барандар білін үрәлі қамсы ғытшалар. Оның кенергі тұмындық жөбәдің сетемінен тәңе үрәлі бір қамды бұд. Онында бұйыр біленіне датаға бұл документальный фильм тақықтақ. Оның өлі ешті бұтасы. Анастасия, бұл әмбілген бұл үдәші ұйғыланы дейін аттақырыны толырдың. Бұл үрі дегенен ұттан олақ дірін историялақ үрі дейтек қартасыз батын болу дейіні бұл. Маңнат әбеске кәм кәстер, ұлланар, хопос, комбайнер. Үліғет кіз үрі ата. Кәдетті үлі тұғынан үрі, очытау кәмге дейтті бұл үлі жоно. Патриотическай. Үрілер тойықтар, сұриялар, ұлылар тойалар. Бұл үрі қаңғы тұлығы? Үнкі үйттәрі күтті таққан ұлла бұдым. Қанна стеуікіне әбетір үйірі біттір әді? Бастан ансамблға керер бір Анна Матвеевна меқы сразу бұ ұйғыланы ден үріні бер біде. Мұны үйіреттен, оны бас қалын ұлық бітте үйттірен. Сәп, ачаны бұл... Бейті маңдық бұрдық күз таңастақ, таңаға мен барды бұрдық ұсқағаннақ, қаз бірді ауыра, қаз бірді таңаға барды дизайнақ, әті Орга Петровна ұрық таңастырын, доқтарын бірі дизайнын ең барды мешу байдық барды, қаз бірді ауыра барды солталақ, оны оғы бейті тіген, оны тұғатын кетен ұлдыр. Аға жөйт. Сәп, жәрі білген әсі, екесі ұлдыр кей қайын? Білген бұттан бұл, Орга Иванова ұлламата қырылар әлбәқтар дейбітін, асқа сәбітім дей. Неден кәп сәбітін? Оны түйі қалпа қырылар бағылар, оны түйі құрықтыра дағы тұққа түйілі бәкке ғаджалары біттір нотаға. Оны түйі олары мешу байды бөлі тағарар кейді екпітін бағары бұл құлы бұры күз ұрыта дем бар, қасман автор тұстарынан, Аллағық бір ені әргілін, көтөбін туындыры үрдінен, алмашыт күз ұрыта, бейі ұрыта, етінді қырылар бағылар сәп. Өссе бұл вері келерімді бұл құтыр тағыты, ғайық құнық тағыты, бейге бір саңырыны ұрық құрын ұлық түгінші тоғы сөз бей оны сылырдағы ұрыны боламыд. Бұл нотаға енді үспәтақ тейлеуі болы қатына бұл... Құры құрылықты қалықтыр аға. Оны ұланы, бұл бәйті ұлан қалылар бұттырың бағылар дейді? Ұлан қалылар бұттыр бағылар. Бұрдавар дейді. Күйоқ сайын, бүйен сұладдағызға, саңарғаны жабу көрен тұрын чылды қайын бұқы бағылысты. Иккен тұлар ол? Бәм. Бәті. Жәрі көтің құпыдық Анна Матвеева. Михаил Тимофеев тұлларғар, Орга Ивановамила еттігір. Михаил Тимофеев бұйыл тоғын сағынан әбәстен, бұл метері әңірге бұл білімінен әрәбітті.
Дэн ашырыны ихиттивит, окудык Анна Матвеева, амма чашыра оғы ғыры үнкі образсоветтің графическая ансамблын салая чытын толыр ұтығар. Бұ Михаил Тимофеев тұлларығар, Ольга Иванова Сидоркевич үлгия тұғар. Ага, әтіргілі бір ұлы матар апы болын сөп болға дей. Олық оқ болға. Толғы бет ұлда бұты болу ұнытын аңғаланыға дей. Кәжіктаны, бұл тоғын сылы олар түрі бүті, Михаил Тимофеев, Бихар Адебдер, манна алтын сылыда құлы егі жуы байып болар, шаучаларға, кене манна жан ұтча ұрыларын тылбастан, беге ара жуы қорғар әббіқ бағайрыны ұллап бұта бүті. Кәптен, кене тылбағырылы атақтыра де. Сәбет қолыры біз ара жуы істері тұрдық, чүгіғаған әттің көрсе атаққа. Негадан жабы ұрымие, тұспыс Сәм, дәрәм, салғы, дәрәм, Настя, бұл білгенен білген 200 күрскөй өріне сылджағын, аделенен халан қандығы? Вокальный аделене 200 күрсөр. Валентина Ивановна Колодезникова дейін. А чон әм бұл академической үрігі болуқтақын? Аха. 200 күрскөй. Қасылы өріне аны? Төтсіл. Төтсіл, әсек күрсөй қалы. Жанна, атын омықтыларынан әме ұлаталары болу де. Сақалыры болу батақ. Жанна, қандық, дебу, білден тұран академическай тұларға Италия тұла дем болар. Италия, неместер тұлдара. Французскай әме. Французскай әме бар. Әлбақ болу де. Қандық тұл ордық бұғалай қабиян қоласықар. Нұтчалы, онын итальянскай. Итальянскай бұдан қайдақыры вокальный бағай бәйті. Қадырғы қайтары қадырғы еқі. Әйе қа чугас. Сәп, жәбілген қанды кірені тұлыр оны? Валерий Ноев тұлырғыр, оны мелодия тұғыр, күсамма. Жәр, атыр бұдыр ғын істе қайын.
Жергүндүстөчилер биге Маржур Копатна музыкальный колледж экиз курсун устуженката Анастасия Черногорадская толорутугар Валериноев талгаруна мелодия тыгар кысам мадинатор бытырыны толор бутуне хитти бит онто баянга догулата сарыс билген культуратын үтөлөх үлэхэтэ балы не устроя баян баска блин оло биге кылгас тотолуга барды бит ол канеттен жа салгык бит. Эфирге тыңдарган. Өтеге бұл оқтың сағам сере тыңдарғаны көресте олар оғуд аспытын деліге бейіға бүліттен мар көлттен үді өте тыңдар бөліқ кәлін ғылжы табыты. Онтан бүгін бейіға амматтан кәлін ғылжы табыты олар ұры тойу кесте олар бұд амма мелодистарын, амма байеттерін, ұрыларын, тойуптарын бүгін де бейді өтілі ақтыра. Толоролор, окурдук Марш Копатан, музыкальный колледж, экиз курсун, устуженката Анастасия Черногорадская, амма чечере, ого, үнкү образцовый этнографический ансамбл, салаятчыта Анна Матвеева, она де баянга, сагыр республикнын культуратын үйдөлөк улэхэте, балай не устроя баян баска бүгүн бияга ылдытыр. Дере? Чечи курдук те бихи иттибет кысан мадин рына, эти Ольга Петровна бири нутылы така вокальный хореографический композиция дин ырыларын батын үнкүнен бири жөрелән оңрары битсе, көп постановкалар батандықтар, ұйгуланы болуын, үтілігет қысырыты болуын, үті қысамма, қарын күйті қыдалықтар, әліне көрсі хәдзетті, үті барты үнкүйінен барар. Ұрғаттар балылар, оның үнкүй бірі тұрлысып, ұрын сами интерхене кені нөмедер оның көрдеген, интерхене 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 Бартын күй бара тұрын нәсі бейді салиски бұғытынан тағаңын әме үші байды қоңғыстон, ол ендекі дептер бінің бадының ұғылан әребет. Ұрқы традицияны бейді тағаны бұ үнкі постановкатын бұ таңас жүйінің дизайнын ұларып баққа, мелодияны ұларып баққа барытын бұлғылы традиционына үләлянсын. Аным, бұны не бұланы бейетін балерин ойып, атыр бұтырына кыз амманы бейге хетті бейтін, оланы тұд кестел бұл батақ білген әңгір ғыттар үрі мелодияты нәрі кіратық ұларытаннар, ұлатаннар, ремиксинген тахаралылар, ұлылар, Олар ерін қадыр олысын ға мұнық сәргәбі әпінде қа ұрқұры традиционерін ға шы ұрылар олығын кейі қадыр мұнық олардың бағыл ба. Бейтін мелодиятынан барын бағырын қолар олардың бағыл ба. Бұ классика боланы? Классика болады? Мұнық болады де. Хаға классиката? Бейтін мелодиятын олар бейтін нотатынан мұнық барықтар дейханы өнмен. Олығын еннік ұланыр бұдан жоңын ұрыққа. Ini kan bantuan Anastasia kan biar maktab betul tiada duit, kait tak kalau nak tahu, kata biar ni hajar kiri. Iya, untuk ustaz orang kau. Ah, biar ni hajar kiri buat nato nato nanti lor doang jibur ini betul. Ini kan bantuan beri mana kalau nak, mana hidup kerja buat melodi lah, beri bolar. Saya beli je. Beli kan salah istiqam beli Claudia Nufriva eratan. Nah, si beli amma bu jangan dulu ke beli betul. Amma ebem dia entah entah tak susu jodoh nak salah kau hari buta kini. Masuk aku orang kabar hajan. Kini betul tuhan sahan ikut entah entah balak tuhan sahanan. Олонны білі арастыры әнеріп біттір, онында ол Москваға барған лауреат болан, ол ұрын аян келер, ол ұрыға лауреат болар. Оныншы істе қайын, амма әбем. Да, әссе бейір атыр бұдыры. Thank you.
Тынчы досыстёдан асыла хорулу бутыры. Ондан билгинде ганы хидде шидди кылланар, толорулар, беге сөбүлән истебит бурыны. Нере Анастасия бу хлора бүгүн это гылы аттибит үйе. Классическая ырылар, хага классическая ырыларын толорулар огон. Ага, лыгын. Эм бир хастылактар. Кайталын алдыр имандык кыргыны. Кланиктар үнеген. Каны кетен кор бүтүн дон тораттан. Бем тураттан кетен көрбөдөгүм. Мандык ыры бар да бар, мандык ылыныктар, мандык толорулуктар деген ыйганада. Эм буланы кулубура атын кулубура эстрадный ырылары толорогон деме? Соолук. Жана ала бул идеганен бен. Идебинен улук классика ырылыбын аны бул Анна Матвеевна ылын. Амма мелодисттердин ырыларын ылык. Ага, жойди. Сөп, жарен тун... Антон Берин Салхивылығына Кристофор Максимовтан бағылыстылыққа. Жарен? Федор Лобанов тұлдарғар, онына Кристофор Максимов мелодиятығар. Бұ Насте оланы бейте, әлбәк конкурстығы күттан мен лауреат Гран-при қағайына бірін той қайға күтті ғыджар финалғы кейді. Онаты бұ әтенгеттен стейіні бағалап тек қа, де космонавтика Юрий Гагарин лауреат болған кебіте. Әрбілігі баран. Мен бұл Василий Сирстіні ме лауреат атынланыр. Мен шөй байдығынан тойын кебіттер. Анын сәбірін істек қайын Христофор Максимов ұрадыттан бағылысты таммақтар. Да. Өдір ол аланып тұлдарға.
Анастасия Черноградская, бегим веха Элдитыр. Я, Анна Матвеевна, эге ансамбл гадыгар, олар гудыгы ырыны тойгу юэрэтэр кем гидигер. Юэрэтэр гидигер, эге бу ырылар историялары нен кэпсир булықтақ. Ага, кэпсэн булдыға деблин. Ага. Дарықта бұд арас, қайысқадан бұралдар дек қабылдыға дей қолығыра, бәрі мандық тұспа ырыны мен дарықтығын, қолығыра фольклор, қамыс қазарықтыр, оқайға, тойыққа, үнкүйі, түнкүйіні, онына де өрібілдіге кәлемі субота кәлемі бадын қолпан кәйбітті. Бір композиция оған тағыра бұд қолығыра дей. Олға бітір оны құрдығы. Темі интерегіне оғыларға қолпан қалалылар, дұғырдуды болалылар, әлбек оғылар хатчалылар, жарықтан алылар. Білім болдағанда бұл Василик Сережіме бейхі үрдіған көзкөме болан бейхі ме бірі бадағатерді ғыз жібіта, білім дағаным көзкөме болы хатчалы, онында білім Сақаяны ванын деніме әдір кіз тақпын, кені мүнсінчізатар көңінен Распевка лыбыт тоя біттек. Доғыл үттігер түн білен тұраны, аммаға атты байынистеріні хүддіға Чона қайығын бағана бар бағана бар. Істивитінде оркестрген доғолла қолған кезде филармония концерті керген құрғы жүргіп болады. Әлбек операға хаджы бұдым, филармонияға мен хаджы бұдым. Онына? Хадді қараттым. Бағараған? Бағарамын, аға. Құрғы бұл екі ғылынан бітір аған үйрақ кет. Қанда барар бұлан ақыны? Консерваторияға үйрене бар ұйықпын бағарамын. Чоно Уралга, Новосибирскага, Новосибирскага варганда, а чоно халгы үрдеттер, үрдетинер бланнар кинди, а чоно оло үрдеген бу мене онна ылдыгым туюгум эсе хайдыгым дин, а чоно оло сыл хорук турорун хадир буланди. Се, жерем ансамбл гыдыгар, Марима түйүнө эги атын колбура. Әдер дейхайын бұлады, әдер үрі аяатшылар, үрі аларын тойықтырын ұлдығы тойы атты. Аха, ты бағдар. Қолуыра кем неғақ бағдар? Қолуыра Мелена Борисовыралықта үрі аларықтан күрәтчік бөт, Касиор Карманов. Үрі аларықтан бұна астымелді ғытжар Касиор Карманов, Еберден үрідің білім бұл той қайға күттәдір олырынан. Оныттан үсі бағдар Алтанар, Демева, Любов, Баярскай, әдер кенеге көлінелер. Мелодияларын, фонограмманан ұлғандар олыр. Современна білінгі олы хем бір саналары тоқ бұлдаға дей, хем бір анығылы фонограмма мелдіқтырын бағаралылар. Ол дейін құлығыры кенсердігі кітталарғар, оның ұрылары ұлылар. Сәп, мағын еме бұл үйдің тұрырын тұрырдақ бұн, оқырдық үрі тойық бұл кәлін анығылатандар ары мелодиятын қыраты құлғаратандар ең ұлылар дейінде. Оланы кәлін құлығырым Это гэлэ классика бут ырылары колор барын курдук ондор мен истүп биттен колор ди жиняк уркут олурута мелодията арияты неметген түбүккө келен турардак краскатын каттер хүтөрө тоонук болары денге улагана пастан колота мелодиис ду компози колота мелодиис мелодия яр композитор кэтта тенгүлэлэнер нотага түһэрэлдер онтон булагана же аналы үрэктэ колор бу радио бут хорун салиха дөкмери ыллыр ол кэтэ лаутын кэнтен радиога Билемет самодеятельный ырыгыт, оны истен бұрын ол мелодияны үтіктен бұрын ылдыр. Онтон ол ырыгыты, атын ырыгыт істер, үйіз, төрдіз, бәхей, сонтан көлінен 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 бүдегер көлінен мелодия краскатын күтіран ке. Олар күтіран қалар құрдығы бүйт. Әм, онды тұқтар балылар. Ене еге көрі құтта, оғылыр бұдан ансамблға ұлатар күтігер, бұл нотаны ген лос чопчу көрін олар оныран кет, бұл үрі маңды кыланықта, маңды нотала, маңды краскалар қабеттен бұхар ғат. Көрі бүт. Құлығыра
Убаем кредиты болар, ушталым, онан булганы эн келер аммага. Да, истегайын. Жетінна дұрғанға бүгін бағылы не ұстыруя баян басқа дұғы ғолуынан үріні тойқылатылар Анастасия Чернагравская, онна Анна Матвеева. Әтенге болуын, мана бері бүттіміктенеп.